Sila Rasta, Uti cho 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 cho. Sila Rasta, Uti cho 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 cho. Elder, could for the black man. Away the black people. Ari chichi ndamande heta uze kutenu njena chichi mbile mani kontansole sobakhona upho makado yima upras makado yes kwenze kandonga yes cho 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 cho. hey Rasta hi kula for the black man kula for the black people the black man is the strongest man on earth Rasta man Rasta ngake bendika kai kafumani popo shati apha hayi kungani kutheni uvele bo Rasta sangawanibona kanene ndinje wena yile kumkani Rasta ubhuti yayazi ubhuti Rasta chithi uphu elde ufuna ubhuti uphu mntakasisi uzele kadansoli wakaloku kuthiwa kuzoba kidansoli catering ncim nina nabulandela into ezingekhoyo nina ubhuti yaniqhatha nina wakwani ngawo wena yazi uba ubhuti usesuka ubanjwa jiji suyithetha loo nto bhuti usesuka ubanja 2007 ubhuti sendilongweni uyifumana phi le nto uyithethayo ubhuti wakhe wayipolitician ubhuti waqhatha abantu bangasopolitiki babethwa abantu apha Chichi kwenzeka ntoni nga ubrainwash? Andikho brainwash kumkani kha ndicaphuke i-timings kabhuti yaniqhatha ubhuti manisithi yithani kumkani kuyikodwa ubhuti wakhe wabanjwa apha. Hayi kumkani leyana niqhathiwe ni-brainwash nenini? Jonga lena uyazi bani ningayo wena? Ndiqala uyibona ngoku loo nto ubunengayo kwenzeka ntoni ngawo Chichi? Ubhuti ndikuxelela inyanzi kabhuti yazi uba ubhuti uthengisa umhlaba le nto apartheid wayekhona ubhuti phaa wathengisa ngokwakho ubhuti. And ubhuti uthi mna mandingayityi inyama yakho for i-7 months. I-anholi inyama yakho. Uthi anholi ne? Utshela kuwena yaha endiqhathiwe nini. I-anholi inyama. Kodwa yena uyayitya. Jithi hayi usifumana phi izinto zithethayo Jithi? Yethuka ne? Jithi usifumana phi izinto zithethayo? Yethuka ne? Jonga mnatana ndiniqhatha mani nandi sithi mna ndiyamlandela ubhuti. Xa enye ubhuti yazi ubhuti ndifuna uviwo. Ubhuti utshayitiki not umakato Chichi phinda uthethe nyinto ubhuti utshayitiki mna khala ndizibambile isikili sikabhuti into wabuyela kule mgubo kapopo wena ingathi ubuyele kule mgubo kapopo mna ndiqha ndicapukele isikele sikabhuti yasiqhatha ngoba thane uyazi ubhuti uthi xa ndithandaza mandingathi awafata mandithi awamakhatho hayi manchithi ayinoba ngumakhatho ayinoba ngurasikhatho lutshoyo zukuthi makaveze ixhala bala kunetshaphu ubhuti hayi bonjile itubudala nawe uya kulaa dansoli leyo zothini ungayi kulaa dansoli yayaphi lapha nepinesempisi jonga ke ndixele ndayiyeka mnembo mna nxa ndabona ubhuti urongo phanjile ubrainwash akho brainwash ndakasisi sayaphi ubhuti uthenge iretex izolo ebusuku nonke uthi ufuna nife nonke banityise ngetipa nife nina hayi not umakato yazi ubhuti uyapretenda wena uthanda kuthanda mani suyithetha loo nto sizinto zithetha phezi wena khonza kume ndibe lirasta lam ndibe ndikugrowe wena sisi hayi izinto ukugrowe wena yohe kwenzeka ntoni nga usebabylon jonga ungakwazi le nto ubhuti uthe uzatya imali yengxowa yonke yepha Jithi hayi athenga igani ufuna nini uza nenze irush libe ngamaginza ayinoba ngumakato phothakeleyo mna jonga inqayile hayi so many years ubusifihlelele ngayo Jithi khonza kumwe Jithi uburasta is not about dreadlocks mntakasisi Sila Rasta, uti cho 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 cho.